keera siit otse sinna põõsaste vahele. No siin ei tohiks meid küll keegi. Keegi no. Seda ruttu nüüd välja, ma jõuan. Jaa, jaa, korrastik. Tead, mul on sellest šampusest ja kaaberest siia maali kõrin. Võt, see on vorst. Iga üks tahab vahel midagi lihtsat ja head. Söö sina ka võt vorsti. Võid võita võtto aparaadi. Võt on vorst.